Бәріңізге сәлем! Сіздермен бірге мен Али және де біз бүгін сабаққа баратын боламыз. Біріншіден мен киініп алайын. Фокусыммен фокус жасайын. Бум! Опа! Формамды киіп алдым. Ұстай жерден. Так, вот, мектепке дайынбыз. Қазымен шығып. Так, сағат өзінің бірінші. 32. Сағат 2-де, бірақ бізден математикадан қосымша, бірақ оны түсіре алмайын. Сағаттың ортасына апайлар жоқ болса, онда түсірем. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар болғанда. Ютубқа қоямын. Осы. Жарайды. Кейін түсірем тағы. Так, ойнайнаймыз қаз. Күлуге, сөйлеуге болмайды. Деме болады. Деме болады. Да, ек. Давай кеттік. Сәлем достар, болды ма? Да, болды кеттік. Мен қойам. Мынаны 6 күрп. Мен ойнап отырмын, жұтсын. Ойнап отырмын. Ойнап отырмын. Мен сөйлеймін. Так, мына 6 күрп ойнап шық ішінен. Дұрыс, дұрыс айтпай. 5 5 5. 3 3 2 2. 5 1. А 2 2 2. 5 2. 5 2. 5 2.
істей ма? Істей ма? О, давай, били, били, давай. Бля, а что с ним? Вот она. Мен қазір магазинге бара жатырмын, магазинге. Так. Бізде каста, балалар. Ана жақта жүр. Ана магазин. Ішіне кіріп, тұрам енді ойланып, көп сағат. Жай тұрсақ, магазинге шыққанда қайттан. Қайттан түсінем.